एषः समाप्तः। पूर्वं ग्रासं सुमृष्टं विरसं महान्तं स्तोकमेव वा यदृच्छया पतितं ग्रसेद आजगरः अक्रियः। Anybody remember what is stokam? अल्पम्। अल्पम्। अस्तु अग्रे सरेम। शयीताहानि भूरीणि निराहारोऽनपक्रमः यदि नोपनयेद्ग्रासो महाहिरिव दुष्टभुक्। अजगरस्य विषये शिक्षितं किम् इति। शयीत अहानि भूरीणि निराहारः अनुपक्रमः यदि शयीत शयीत अहानि भूरीणि निराहारः अनुपक्रमः यदि न उपनयेत् ग्रासः महा अहिः इव दुष्टभुक् इति पदानि प्रायेण सुलभ एव। यथा महा अहिः मीन्स् महा इत्युक्ते अजगरः, महासर्पः, अहिः इत्युक्ते सर्पः, महा सर्पः। यथा महाहि अजगरः महान् सर्पः दुष्टभुक् भवति। दुष्टभुक् मीन्स् दिष्ट्या उपलब्धं भुनक्ति। दिष्ट्या यद् लभ्यते तदेव खादति। दिष्ट्या इत्युक्ते अदृष्टेन बै चान्स्, दैवदत्तम् इति। दैवेन यत् लभ्यते तदेव भुङ्क्ते इति दुष्टभुक्। यद् आपतितम् इति पूर्वमासीत्, यथा आपतितम् इत्युक्ते निरायासेन यत् लभ्यते तदेव अस्ति खादति इति। शयीत तथा किं करोति? भूरीणि अहानि शयीत। किं कुर्यात्? कश्चित् मनुष्यः भूरीणि इत्युक्ते बहूनि, भूरि इत्युक्ते बहु, भूरीणि इत्युक्ते बहूनि अहानि, अहन् शब्द, अहानि इत्युक्ते दिनानि शयीत, शयनं कुर्यात्। निराहारः, आहारखादनं विना एव अनुपक्रमः। अनुपक्रमः इत्युक्ते न क्राम्यति अथवा न क्रमणं, न चलनं करोति, न किमपि चेष्टां करोति आहारलाभाय इति। निराहारः एव तिष्ठति तत्र। आहारः न लभते इति चिन्ता न करोति। तत्कारणात् किञ्चित् चेष्टामपि न करोति। तथैव निराहार एव शेते, तत्रैव निद्रां करोति। यदि न उपनयेत् ग्रासः, यदि न उपनयेत्, उपनयेत् इत्युक्ते समीपं न आगच्छेत्,
ग्रासः इत्युक्ते खादनं। यदि खादनं अथवा किञ्चित् खाद्यं समीपं न आगच्छति तथापि सः महासर्पः अनुपक्रमः विचेष्टः इत्युक्ते चेष्टां विना एव निराहारः तथैव बहूनि दिनानि तत्रैव श्वेते निद्राति इति दृष्टभुक् भवति। So what does the big serpent do? Python. It will just eat whatever is easily, by chance it gets to eat, even if nothing is, if nothing comes near it, it just lays there, without any food for many days. It doesn't make any effort to go out and then hunt for the food. So tatha सः कर्मस्य सिद्धान्तं सम्पूर्णतया अनुसरति। शिक्षणम् अस्य किं भवति? So one should not, so this is for that avadhuta, that udasina, main thing is udasina, unattachment, untangled. Alpatruptaha iti bhavet. So whatever is available, given to you, one should be happy with it. Any question, Sharada? No, I like this one better than the pigeon one. Pigeon one? Yeah. I didn't like that one too much because you have your family. I really do feel it's like if you have the responsibility of making children, you need to take care of them. If you should make a decision to not care about having a family and then do that. But if you're going to have children, what are your responsibility to take care of them? Yeah. You don't have to give up your life for them, but you do have that responsibility. Right. Yeah. I think what it was intending was, yeah, there is a responsibility, but if it is not in your control, then whatever, just don't. There's no use of grieving too much or interested in too much. That is not in our control. Okay. सहोबलयुतं बिभ्रद्देहमकर्मकं शयानो वीतनिद्रश्च नेहेतेन्द्रियवानपि. What are here? Ojah, Ojassah, Ojassah. किं किमस्ति अत्र? बलयुतं सहोबलयुतं, ओजः सहोबलयुतम् इति एकं पदं प्रायः। ओजस्सहोबलयुतं बिभ्रद् देहम् अकर्मकं शयानः वीतनिद्रः च न ईहेत इन्द्रियवान् अपि. क्रियापदं किमस्ति अत्र? क्रियापदं किम्?
दृश्यते. What is the verb here? पुनः पठामि. पदच्छेदनम्. ओजस्सहो बलयुतं बिभ्रद् देहम् अकर्मकं शयानः वीतनिद्रः च न ईहेत इन्द्रियवान् अपि. क्रियापदं ज्ञायते अत्र? बिभ्रत् ईहेत महोदय. ईहेत. ईहेत means iha. What was the iha? Cheshta iti. To get something. Kinchit. Labhaya cheshta. Sa iha. See, na iheta. Iha na kuryat. चेष्टां किञ्चित् प्राप्तुं चेष्टां न कुर्यात् इन्द्रियवान् अपि. इन्द्रियवान् means इन्द्रियाणि. इन्द्रियाणि सन्ति तत् सः जीवः. इन्द्रियाणि यस्य भवन्ति सः इन्द्रियवान्. Indriyani means the what you call in English? Indriyas, the Sense organs, no? Senses. All these organs, limbs. Karmendriyani tatha jnanendriyani. Right. So the tatha manascha. Tati ekadasha indriyani. So we have these organs, all this, right, with which we sense and do different karmas also. Indriyavanapi. So everybody has indriyas. So what does this mean? Indriyavanapi, indriyani santi. And they are in good condition. Yatha gunavan iti bhavati. Gunavan means uttama gunavan ityeva artha. Tathaiva atra indriyavan means one who has good, the indriyas in good conditions, who has all the capability. Not the vruddhaha iti nasti. Indriyavanapi yasya indriyani balavanti santi. So they are सामर्थ्यमस्ति इन्द्रियेषु. तथापि सः पूर्वमेव प्रथमश्लोके एव प्रायेण आसीत् तत्र यदु महाराजः वास् सेयिङ्ग्, यू लुक् आल् द एव्रिथिङ्ग् युवकः सर्वेन्द्रियाणि सम्यक् सन्ति, तथापि कथं त्वम् इदानीम् अवधूतरूपेण जीवनं यापयसि इति. तथा अत्रापि इन्द्रियवानपि न इह्येत, तथा चेष्टा न कुर्यात् शयानः वीतनिद्रश्च. शयानः मीन्स् निद्रा इति, वीतनिद्रः इत्येव. वीतनिद्रश्च शयानः न ईहेत. व्हाट् इस् वीतनिद्रः? शयानः means what? शयानः इत्युक्ते peaceful. Means peaceful, yeah. One who is asleep. Sleeping. शयानः शयनं कुर्वाणः. So one who is sleeping bhavet. तथा वीतनिद्रः. वीतनिद्रः means वीतराग. You might have heard this. वीतरागः इति. वीतराग means वीतराग. विहित. Vihita. Vitaraga means gata.
वीत अस्ति वीतः इत्युक्ते गतः इति अपगतः वीतनिद्रः वीतरागः इत्युक्ते विहितरागः यः त्यक्तः येन त्यक्तः सः वीतरागः भवति रागः मीन्स् वीतराग asakti raga is like comes from the ranja rakta itte saktah asaktah वीतरागः इत्युक्ते सन्यासी इति कस्मिन्नपि आसक्तिः नास्ति कस्मिन्नपि इत्युक्ते किम् whom do we call generally वीतराग सन्यासी सन्यासी इत्युक्ते अर्थः केवलं सन्यासी इत्युक्ते त्यागी इति त्यागी so but किं त्यक्तवान् सः सन्यासी किं त्यजति रागं त्यजति राग मीन्स् किं कस्मिन् राग मीन्स् आसक्तिः कस्मिन् आसक्तिः संसारे आसक्तिं त्यजति संसारे इत्युक्ते अस्मिन् लोके आसक्तिः नास्ति तस्य इति सन्यासी त्यजति परित्यागी परिव्राजकः परित्यागी परन्तु कस्मिंश्चित् आसक्तिः भवति तस्य why did he leave that one why did he abandon his interest in the material world why did he leave it just what is the purpose what is the benefit indriya nigrahaya yeah but after doing all that prayojanam kim for moksha mukti yeah to attain God ultimately that whatever spiritual attainment enlightenment so mukti moksha athava निर्वाणम् इति संसारे आसक्ति बाधा अस्ति आध्यात्मिक मार्गे गन्तुं so what is saying is यदा कश्चित् सन्यासी भवति त्यागी भवति तदा तस्य अर्थः वीतरागः अस्य अर्थः संसारे वीतरागः सः संसारे स्पृहा नास्ति आसक्तिः नास्ति परन्तु भगवति अथवा मोक्षे आसक्तिः अस्ति धर्मे आसक्तिः अस्ति कामं च अर्थं च त्यजति परन्तु धर्मसाधनं कृत्वा मोक्षसाधनाय प्रयत्नं करोति इति तस्य so he just changing the focus or the goal from one to another so it's not that for nothing he is for no purpose he is just doing this sannyas right? There is some kamah to asti but kamah artha means again the to earn something right artha and kama means ichha bhavati parantu lokasanggrahe asaktihi अर्थप्राप्तिः भवेत् इति तस्य इच्छा नास्ति कामः नास्ति परन्तु change the goal objective to स्वस्य उन्नतिः प्रगतिः तस्य भगवतः विषये इति so that is just a change of direction similarly what is given here is shayana means
शयनं कुर्यात् निद्रां कुर्यात् इत्युक्ते उदासीनः भवेत् कस्मिन् विषये अस्य लोकस्य विषये लोकसङ्ग्रहविषये तस्य उदासीनः भवेत् परन्तु वीतनिद्रः गतनिद्रः he should be जागृतः भवेत् कस्मिन् विषये मोक्षस्य विषये इति so you ignore this material the rat race but vita nidraha you become suddenly aware or attentive towards the sadhana. So here both are given here. न ईहेत इन्द्रियवानपि इन्द्रिय so इन्द्रियाणि इन्द्रियाणि समर्थानि सन्ति परन्तु तत्रापि तथा एव in the लोकसङ्ग्रहविषये तस्य तेषाम् उपयोगः प्रयोजनं न कुर्यात् परन्तु साधनाय भगवतः साधनाय तेषां प्रयोगः कुर्यात् ओजः सहोबलयुतं बिभ्रद्देहम् अकर्मकं सो तथैव अत्र ओजः सहोबलयुतं मीन्स् ओजः what is ओजः तेजस् तेजः ओजः so there are some minute differences, right? Like we have Adhi, Vyadhi, similarly here Ojah, Tejah, minor differences, nuances. So Tejah is more like offensive, like Ojah is more like defensive. That Kanti bhavati. यदृष्ट्वा केवलं ओजः आध्यात्मिक तेजः परमार्थिक maybe that is also there. Teja is more like suppressing others with your teja. Oja is like others looking at you, they get that feeling, that respect. ओजः सः इत्युक्ते सहनशक्तिः. And balam is like we know this sharira shakti. सः मनःशक्तिः सहनशक्तिः. ओजः that is कान्ति भवति साधनकारणात्. so बलोयुतं ओजः अस्ति सहनशक्तिः इत्युक्ते मनःशक्तिः अस्ति अनन्तरं दैहिकशक्तिः अपि अस्ति बलम् इति सन्ति सर्वाणि. कस्मिन् सन्ति एतादृशं देहम् अकर्मकं बिभ्रत् इति. ओजःशक्तियुतं सहनशक्तियुतं बलयुतं देहं शरीरम् अकर्मकं बिभ्रत्. बिभ्रत् इत्युक्ते धारणं कुर्वन् इति. बिभ्रत् बिभ्रन् इत्युक्ते धारणं कुर्वन्. एतादृशं शरीरस्य धारणं कुर्वन् अकर्मकम्. अकर्मकम् इत्युक्ते पुनः लोककर्मणि औदासीन्यं दर्शयन्. अकर्मकं कर्म तथा भगवद्गीतायां स्पष्टतया अत्र ज्ञायते कथं तत्र प्रसिद्धः श्लोकः अस्ति. अश्नन् शृण्वन् स्पृशन् जघ्नन् इति. कोऽपि because
कर्मत्यागं कुरु कर्मं त्यजते इति पुनः पुनः सः कृष्णस्य वचनं तत् श्रुत्वा अर्जुनस्य संशयः भवति अर्जुन किं पृच्छते सो यु आर् रिपीटिंग द सेम कर्मं त्यजतु कर्मत्यागं करोतु इति but how is it possible? So what do we do? He says, then again, that's why this Krishna himself is explaining clearly there. Don't think that when I say karmatyagam kuru means I'm going to just leave everything and then go to forest. That's one way, one option. But even if you go to forest, it says there is no running away from karma. Because karma, even if you sit under a tree completely still you are breathing. Still you have to do is deha vyapara. So tatha ashnan sprushan, so you have to eat something. Ashnan sprushan, you have to touch. Jigran, you are going to smell. You have to breathe. Itani sarvani karmani bhavanteva. Iti akarmakam tasya arthaha sampurna karmatyagam means then one has to die. So sadhana eva न भवति तर्हि अकर्मकम् इत्युक्ते अत्र औदासीन्यं यावत् आवश्यकं तावदेव कर्म करणीयम् इति what is necessary only to do that. So all over this previous shlokas he has been telling the same thing. Just eat whatever is needed, right? Don't do nishkama karma. And then just play there like a sarpa. All those things he is telling. So bibhrad tadrisham deham bibhrad dharan kurvan sayanaha lokasangraha vishaye vitaragaha parantu bhagavataha vishaye vitanidraha agratah indriyavanapi na iheta na Vishesha cheshtam kuryat. Special efforts to acquire this something in this loka that is not necessary, needed. So what was that Bhagavad Gita sloka? I don't keep forgetting it. Swapan Swashan Jigran. तद् अस्ति परन्तु तत्र शयानः वीतनिद्रा इत्युक्ते अन्यदेकः श्लोकः अथवा सा निशा पश्यतो मुनेः that full श्लोक यस्यां जागर्ति संयमी too much nidra not good, too little nidra not good, too little food not good, too much food not good. Yeah. So सः भिन्नः एषः श्लोकः पूर्वमेव आगच्छति ऐ थिङ्क् थर्ड् आर् फोर्त् यस्यां जागर्ति संयमी सा पश्यतु सा पश्यतु मुनिः if you can google it, find this part. If you google you will find it. So what it means is it is saying that same thing, in the general public, so they are during the time when they are awake, right? The muni the muni means again the manana shilaha iti muni, not necessarily sages who go to the forest, but manana shilaha ityukte who are interested in the sadhana. For them it is the night time, and then when the general public is asleep, that is the day time for these muni, manana shila iti. So there also it is highlighting the same thing. That means it not literally that
when general public is during when we sleep, they actually sit up and then read or something, and then when we actually go to sleep, when we actually do during our daytime, they are going to sleep. Not like that, not literally. So it is the same thing saying that when it is daytime for means generally in the things we are interested, general public is interested to acquire this, that, home, car, property, this, that. So in this thing we get entangled. This is our daytime, our usual vyapara. In this, this is not interest of any interest for the Mananashila Muni. They are not interested. For them, this is like of no interest. So that's like night for them. Night means of no interest. They don't care for that. But otherwise, for the normal people, general public, what they consider as night means for which they don't care. The Munis, for them it is daytime. Means they are interested in that. They focus on that. Their goal is that. So that sloka is also there. Did anybody look up on? No. महोदय या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी यस्यां जागर्ति सा निशा पश्यतु मुनेः। धन्यवादः। पुनः द्वितीय नवषष्टि तत् पूर्वमेव यानि किमस्ति पुनः वदतु। या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी यस्यां जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनेः। या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी यस्यां जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनेः। तदेव अग्रे मुनिः प्रसन्नगम्भीरो दुर्विगाह्यो दुरत्ययः अनन्तपारो ह्यक्षोभ्यः स्तिमितोदयवार्णवः। मुनिः प्रसन्नगम्भीरः दुर्विगाह्यः दुरत्ययः अनन्तपारः हि अक्षोभ्यः स्तिमितोदः इव आर्णवः। मुनिः पुनः मननशीलः, भगवति आसक्तः, आत्मसाक्षात्कारविषये आसक्तः, प्रसन्नगम्भीरः। प्रसन्नगम्भीर इत्युक्ते प्रसन्नः अपि अस्ति, गम्भीरः अपि अस्ति। प्रसन्नः इत्युक्ते कस्मिंश्चित् विषयेपि तस्य दुःखम् इति नास्ति, सर्वदा प्रसन्नः, प्रसन्नचित्तः, always happy. Happy is, I'm not getting the right word in English. Sthita prajna. Prasanna means nothing is going to disturb him. मुनिः अनन्तरं प्रसन्नगम्भीरः, गम्भीरः अपि अस्ति। He has that depth of knowledge, गम्भीरः। तथा दुर्विगाह्यः, गाहनम् इत्युक्ते गाढ, गाढ, you might have heard this, गाढ इत्युक्ते समुद्रः गाढः अस्ति। गाढ इत्युक्ते very deep.
विगाह्य अत्यंत गाढ़ दुर्विगाह्य इत्युक्ते दुर् इत्युक्ते पुनः तत्र गाढता यत् गाढता तत्र मानं कर्तुं शक्यं नास्ति दुर्विगाह्यः. So it is difficult to understand or his depth of knowledge. सर्वदा सः किं करोति शमदमादिषु आसक्तः. He is not externally oriented. He is always internally मननं करोति, चिन्तनं करोति. He is durvigahyah, so very deep. Also, as one, we know that as a pond or a samudra or any body of water is deep, it's difficult to disturb it. If you throw a stone or something, it doesn't easily get perturbed. तथैव चञ्चलं न भवति, as it is deep. तथैव अस्माकं ज्ञानं यथा गाढं भवति, उत्तमं भवति, तदा अस्माकं चाञ्चल्यं न भवति, चञ्चलता न भवति. दुर्विगाह्यः तथा दुरत्ययः. दुरत्ययः इत्युक्ते भगवद्गीता दैवी हेषा गुणमयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते. दैवी हेषा गुणमयी मम माया दुरत्यया. What is he saying there? Bhagavan Shri Krishna. दैवी हेषा गुणमयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते. दैवी हेषा गुणमयी मम माया दुरत्यया. माया, स्वस्य माया विषये माया कथमस्ति तस्य वर्णनं तत्र. दैवी, तस्य माया दैवी अस्ति. दैवी इत्युक्ते मनुष्याणां अवगन्तुं माया मनुष्याणाम् अवगमनं न भवति मनुष्येभ्यः इति. दैवी हि एषा गुणमयी, तथा गुणमयी अस्ति माया. गुणमयी इत्युक्ते त्रिगुणपूर्णात्मकी. गुणमयी मम माया, तस्य स्वस्य माया एव वदति. He is saying mama maya, not just anybody's maya. Maya created by him. Maya also, another, we have seen that before. Lakshmi Rupa. Lakshmi is the presiding deity of that Maya. Maya means ajnana, moha. Mayi hesha gunami mayi mama maya duratteya. Duratteya api asti. दुरत्यया स्त्रीलिङ्गे अस्ति. दुरत्यया माया. अय इत्युक्ते किं सूर्योदय इति वदामः खलु. अय अयति, अयनं, दक्षिणायनं, उत्तरायणम्. आगच्छति. ओन्लि अयति गच्छति. ayati gacchati. So atyaya. So there is atyaya is there. Atyaya means ati plus aya. It is crossing over. Atyaya is crossing over. Duratyaya.
difficult to cross over. So munihi katham asti prasanna gambhirah durvigahyah duratyah. I want to link back to that. Mama maya duratyah tasya maya duratyah krishnasya maya duratyah. It is difficult to cross unless it is anugrah. Mama maya duratyaya mamaive prapadyante mayametam tarantite. He also giving the solution. Yeah, it is not possible to cross it, but there is a way. How? Mamaive prapadyante mayametam tarantite. One who surrenders to me. Samarpanam karoti. Mayametam tarantite. Those people can cross. Maya. So here durvigahya duratyaha, this is not related to that maya, but muni is lakshana. Is prasanna gambhira durvigahya duratyaya. So taritum athva tirtum dushkarah, difficult to cross. Cross means what? To understand here. To understand him is difficult. Anantaparaha is anantapara api asti munihi. Akshobhyah. Anantapara means he has a lot of knowledge is one meaning. Other meaning is anantasya paraha. Iti artha. Ananta is anantah achyutah keshava. Yasya antah na. Yasya antah. अस्ति स भगवान् एव. भगवतः पारः. पार इत्युक्ते भगवन्तं दृष्टवान् इति. Paraha. Para means reached. One who has reached Bhagavan, that kind of muni. And then akshobhyaha. Akshobhyaha means shobhanam kartum na shakyaha. Shobhanam means to disturb. Chanchalam. Chanchal is not the right word, but disturbing, perturbing. So sarvada, what are you saying? Sthita prajna. That is better word. Sthita prajna. He is not disturbed by this outwardly things. Akshobhyaha. Stimitodaha iva arnavaha. Yatha arnava ityukte samudraha jalarashihi stimitodaha bhavati. Stimita udaha means udakaha. Udakamiti udaha. Udaha means jalam. Stimita means achanchalah iti. Stimita is achanchalah. It is stable. Achal. Achala. Stable iti. Stimitah. Arnavah, Mahan Jalarashihi Yada Bhavati, big ocean, when it is calm, right? It is Simitah Bhavati. Tatha Munihi api Prasanna Gambhiraha, Durvigahyaha, Duratyaha, Anantapaha, Akshobhya api Bhavati. Bhagavata Chintanena. Iva Arnavah ityukte kim? Iva plus Arnavaha. Iva is like, right? Yatha. Iva is Tadrushaha. Arnave Samudraha. Yatha Samudraha Stimitodaha Bhavati. Means Yasya Jalam Shantam Asti. Achalam Asti Jalam. So it is not moving, it is just calm. So that Jalarashi Yatha Bhavati. It is deep Bhavati. Arnava. Samudra deep is there. Duratyaha Tirtum Atha Taritum. Difficult to cross. It's a Durvigahya, Gadha api asti, Gambhiraha api asti, Akshobhyaha. Tatha, Akshobhya means too difficult to perturb. Anantapara, it's very vast. So like that, Munihi api tatha bhavati. Mananashilaha, sage,
one who is engrossed in the chintanam of Bhagavan, tasyapi one, he is also like this big ocean which has a calm waters, especially in the middle, right? When you go in the middle of the ocean, not near the shores, where there is a lot of depth, it's very vast and difficult to cross, and there you see, mostly you don't see that much movement which you see in the shores. Generally, I also wonder many times, right, when we fly or in the middle of the ocean, it's not that kind of movement. It looks calm from outside at least. Mahoday, is it Arnavah or Arnavah? Both are there. Arnava. Okay. Arnava is the original word. Arnava. If you want to add I as upasarga, it can become Arnava. This one will finish. This one. Samruddha kamo hino va narayana paro munihi notsarpeta na shusheta saridbhiriva sagaraha. Samruddha kamaha hinaha va narayana paraha munihi na utsarpeta na shusheta saridbhihi iva sagaraha. पुनः सागरस्य उपमानम् अत्र दत्तमस्ति. सागरः समुद्रः अर्णवः यथा समृद्धकामः हीनः वा. समृद्ध सागरः समुद्रः सरिद्भिः इत्युक्ते सरित्. सरित् Sarit meaning? River? Sarovara, river. Sarovara, river, anything which moves. Sarati. Right. So the Sagara, so all the Nadyah Kutra agachanti Sagare. Sagare. सागरे तेषां मेलनं भवति. यथा सरिद्धि नद्यः वर्षाकाले वृष्टिः यदा भवति वर्षाकाले तदा जलम् अधिकं भवति. अधिकं जलं भवति, सागरे गच्छति जलं सर्वं. तथापि सागरः न तस्य उत्सर्पणं न भवति. उत्सर्पणं उत्सर्पणम् sarpana means sarpa means again going, right? Sarpati, sarpah gacchati ityeva sarpa, so it's moving. Now atra utsarpati, udgacchati means upari agacchati. Ut udaya yatha ut plus aya asti udaya. Utsarpati ityukte upari agacchati. Shushyati means Shushati is jalam Bash vibhavanam bhavati.
बाष्पीभवने शुष्यति इत्युक्ते शोषणं भवति, इट् विल् ड्रै औट्. शुष्यति इत्युक्ते शोषणं, ड्रै औट्. सो तत्र यदा वृष्टिकाले अधिकं जलं भवति, कुतः नदीतः आगच्छति, सरिद्भिः आगच्छति जलं, तथापि सागरः न उत्सर्पति, न उपरि आगच्छति. तत्र इत्युक्ते तस्य अधिकं जलं तस्मिन् न दृश्यते, तत्र सर्वं समागच्छति जलं सर्वं. तथैव ग्रीष्मकाले उष्णकाले जलम् अल्पं भवति, सरिद्भिः नदीभिः जलम् अधिकं न आगच्छति, तथापि न शुष्यति. सागर समुद्रे इस् नाट् ड्रै. सो इति कारणात् तथैव नारायणपरः मुनिः, सिमिलर्लि नारायणपरः मुनिः वन हू इस् नारायणपरः, नारायणमेव ध्यानं कुर्वन्, नारायणपरः, नारायणेव आसक्तः, सः भगवते आसक्तः, समृद्धकामः हीनः वा. कामः इत्युक्ते पुनः इच्छा इति अस्ति, कामः इष्टार्थसिद्धिः तस्य अभवत्. समृद्धकाम यत् सत्वत् कामितमासीत् तत्सर्वम् अस्ति तस्य समीपे. whatever he had desired, he has got everything. समृद्धकाम, समृद्धिः अस्ति, सम्पत्तिः अस्ति, धनम् अस्ति, सर्वम् अस्ति. अथवा हीनः वा. हीनः इत्युक्ते किमपि नास्ति, अकिञ्चन, धनं नास्ति, किमपि नास्ति, तथापि सः तथा सागरः भवति. How is that like an ocean? न उत्सर्पेत न शुष्येत. When lot of things is with him, you should not utsarpet, he should not be excited. Or when he has nothing or less things, heenah, then he should not shushyeta. He should not dry up. Means, what does it mean? He should not feel bad. He should not dukkham na anubhavet. They shrivel up. उद्वेगं न करोति. उद्वेगं न करोति. What does Masha? You ever heard the term shrivel up? Like all the moisture goes out. Right. सुखदुःखे समं कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ. अस्ति किल? One should be having balance minded when in the sukha or dukkha, jaya or ajaya, samruddhi अथवा हीना इत्युक्ते किमपि नास्ति. In any condition one should not be disturbed. You should keep his balance or calm mind. अत्र षष्ठः श्लोकः समाप्तः. सप्तमः. Okay, we'll continue in the next week. धन्यवादः. नमस्कारः. धन्यवादः.